ukwazi manje. Bona. Ngicela nge-live life yakho. Thini like nazi X. Kanye ngizomqala ujola ngamos. Okay. Angivuya ke xa uzoqala ujola ngamo. Zeyi. Ngicela basosuku ujola ngamanye amadoda. Sengqondo basoze ngikwazi ujola ngamo.
uyamdlala uplate bengayazi ngempela kanje. Hayibo, into zami kaloku ngikhule ngidlala uplate. Hayi ngiyakubona uqitha kwami. Zeziphi izinto ekhule uzidlala? Yo, ogqapho wethu kanje. Gqapho ne. Oh. Okay. So, awulamba? Ya ngilambile yo ngilambile. Dala sila. So, saphuma si-fish and chips apha. Yo, faka imali yakhe epokothweni. Sayithenga apha kum. Uthenga kuwe? Ngizathenga apha kum. So, first yami manje kunenikubuza yona. Okay. Sizophinda sidibane mase. Ngiqonda ingaba ngikho ngikambi uyandithanda na. Dibana yaza uphinde sidibane. Yeah, I do love you. Big time. Oh. Boss. Yazi bengiqonda. Yo. Lena bandini. Ngiyavuya man because bengiqonda ukuthi yikurejectini. Ngikudala ndinqinele bamna nawe. Nasijole bo. So ngiyavuya ke xa sithandana bo. So anyway, don't say petrolate manje phela ngibuya bo. Ngiphathele balloon, stand balloon mas. Okay, ngiphathele balloon. Okay. What do you want up? Ndihleli kula kaka yeroom ndimamelene novumile apho kuthiwa ngovumile mna ndiyazi uba ngovumile unguwe lo involved kulaa nto enzeke kusista wam imbi kangakya xana nindithanda nosista wam wena 2 years back 2 years uyaziva awuyandiphambanisa thandana nosista wam ecaleni thandana nam ecaleni yisister yakho nje yathi masifihle ezi secret so ngenteni sister yam etennis yabona ndithi hayi ayithethi ngoku and then andingeni ifamily yam isukele yaza apha kubi kwansi iphakame nje incame yonke into kubi ivumile and then wena useke ngoku cause izawudila nale issue kabi hayi kakuhle namhlanje nothi ngomso eyiphi issue zoleka le yakho zoleka issue lethethile lo mnikazi wayo issue zona ensavana sayigqiba lonto he ithethile lo mnikazi awuthethanga nomama womnikazi issue mama wakho ungenapha ungenaphi njani mamam uvile mosiba bethiwa mamam ebelindele umzukulwane wena just because uyile nje uyiyo wenzana ka kuyenze usister wampha ogqoka benesibizwa ngale nto inqala yona akho fokol nikusebenza nomama wakho ma so uzongenapha mama wakho yabona wena vumile advice yini advice ethele baleke uzothini he hayadlala nibalekile have to ubaleka mhlawumbe nayo enye choice khona enye into ezoyenza kanye andizobaleka ndizoyenza lona mama awuphumi yintoni awubona sithetha kahle ndibona ngoku ayindisendandiyazi ndinengxaki ne yibona lo fana uthethwa ngaye apho umndisewizi wathi ngokukhupha isisu ndifumanisa uba ngulo mfana mna ndithandana naye last year and then xa ndithelekisa amaxesha besithandana naye ngexesha elinye but lakaka kandithethe loo nto kuba iyathandana ecaleni uyamcingela noba yazi mama yazi uthini lo mfana usamthanda mama this is not about uthando ngoku asinathando ngoku jonga ke nontombi akho nto izawutshintsha
jonga wena into mawundisele yona mgcini kanje anganyakazi siyava ndithi mgcini anganyakazi sisathetha apha siya mgcini kanje anganyakazi ngifuna ntoni semenkalizi apho fani uyasuka nezitori mani bedibenisene nani mani kusemamele fundini mani mna funa into endiyadibana nayo lo mnana fundini Nobuntu fundini ya ndihleli naye apha funa qha ikusenthe ndiyochama pha kuyo yabo ndityaniswe nguzuka lo ya kuye qha ikuse yaplana mani apha mani yabo ndithi kuye ndiyochama xa ndibuye chama ndifuna uncamisa lo mnana ya sulaha hayi bo sulaha mfethu mani ya hanzi umncamisa ngizaqala yekusendeyika fundini anobelieve undivumile ya kostress sure man sure bro Ndonzoleka ndikadvayisile ndakunika ichoice nathi baleka andithi awuyenzanga loo nto and then ngoku andazi isimbelo zanukhapha anayo enye ichoice xolela ntoni uzawuthini yambe uxoxela umama yibe nindlela ozoyenza xolela ntoni uzokwenza njani ufumana lapho uxolo nomama wakhe ndiva Vumile Benzoyenza loo nto. umama awunayo enye indlela ngoku ayikho enye into ozoyenzeka Zoleka anzoyenza lo nonsense imedia yami ibalekile apha nayo ibaleke from this Hey, shit hey, idrama hey, leshit iko apha unandixelela ngeshit wena emvani koba ngoku siphiphe yakho ishit awukwazi undixelela ngeshit sofeke ndithini ke ngoku cela uxolo funa ndithini because awunachoice unokucela uxolo ndiyakuxelela uba uyazi into ezokwenziwa yifemeli yam ngoku zoba ndimenza ka-4 uzuva ngale bhutsheni masambe ndimenza ngani mamakho Zoleka uthi masambe mani sintsene ndimangasuko saphandle ndiyathetha apha yintoni thetha wena ndiqhela ndileka zayenza wethu thethetha ndiyakuva ndizocela uxolo ndicela uxolisa mzakho xola nto into endinayenza umntanakho ukuthi ndithi makakhuphe isisu not knowing uba indifila njani bengezinjongo zami ezo qha kodwa bendicingela nje future ngoba since nathi sise-students but bengayazi uba yena izayithatha kanjani so bendicela undixolele ngabendixolele ifuture yazile so uthini uthi mandikuxolele cela uxolo cinga njani loxwaka nenandipha cela ndisi thetha ndoda bendicela uxolo into endiye ndayenza kusesitabeni ukuthi makakhuphe isisu bendicingela nje iningezenjongo zami bendicingela nje future since sisafunda not knowing uba izamkhathazela njani so ingaba ndixolela guys ayaziva awuziva tu wena ukuziva izikhalo zomntana ebusuku xa ulele ulive nje isikhalo sesana xa ulele hayi bo izikhalo ndiyifuna ntoni ezikhaleni zabantwana nango yazibona uba ungumntu yazibona uba usisilwanyana awuphili nabantu yabona uba uyinja Vumile owasekhaya umntana kalali ubusuku nje uva ezaa zinto ziyabuya engqondweni zakhe uva isikhalo somntana wena urelaxile wena awuva nto wena awuva nix owasekhaya umntana ubhitye ungumcinga wena onwabile uyinja mani uyinja lo mntu isulizi lo kosasisokola sikhangela ulise ngathethi inyani kanti yile nto masambe sisahlala family meeting asibaqe yes
Qala ngapha umncimisa na. Okay. So uthi since uthe uyandithanda ngicela ungincamisa like undibonisa improvelo oluthando lwakho ngithanda ngalo. Man, zoba ngathi ngiyanyuka. Thini. Okay. Uyandithanda ne? Nami ndiyakuthanda. So cela ungihayike basinemisana. Yeah. Ngoba ngathi ngingqinile izinto. Ngathi ngingqinile izinto zakuthini. Ngiyandithanda. Yo! So, okay. Nazi no? Sunday. Sunday. If uyandithanda uzayibona, uzasondela. If uyandithanda uzayibona, uzasondela futhi uzazongicamisa. Okay. Yeah, we can do this, man. Afike uhlala phansi, then ujoyine, ucimile, usondela. If uyakudala uzasondela. Yeah, man. If uyakudala uzasondela, sazangasondeli. Yeah, man. We can do this. Yes, sisi. Ndikuchazele mina. Life is very unpredictable. Izinto ziyenzeka elifini. Uzibone senzeka le kude kunawo ucifansi basoze zenzeke kuwe. Then boom. Sizehlele wena. Ubone ulife abemahla ndenyuka kuxake ka wena mnikazi wami. Yazi mina at this age of mine I never thought into yokubana ndingehlelwa zinto ezinje. Ziyandothusa kwami. Hey. Ndiyafila le nto ekuyo. Ndiyafila kakhulu because ukurejectwa ngumzali akho mandi tu. But nombuzo oyi-one ukuba kanti ukhulele phi so ude wamdala umngakho ngoku. Yazi mina ekhuleni kwami bekumnandi. I feel like yonke into iphelele, contents ophelele idinga life in. Then after some time I felt like nah man, there is something wrong kuyo yonke lento. Then after a while kwakhona umuntu ozondikhangela. Yo, yabona ngoku into endiyishelayo into yoba bandibe nendlu okanye babe ndinendlu. Izinto ngezilula for wena ngoku. Wawuthatha nje ngomuvela kwam. Qha ke ndihlala nabazali. Bathi ndingathetha nomama ukwazi umuvela endlini. Suwari. Ndilapha nje sisi. Khona into enkulu endenzileyo. Erongo. Nawe buyenzile lanto buzozothuka every time ungekuphile nayo. And for that matter aninguye lo muntu ucifanisa uba ninguye. And yonke le situation I think it is beyond repairs. Ngithathele nje ezinto encinci but I think into enkulu lena. Hayi. Asoze yenze le. Okay. You've made a mistake saying I cannot run this race. It's playtime, I'm gonna crush your face. This is not a fucking phase. Hey guys, I know you feel that bass. Roll with that until you see my face. Rising from a thick layer of fog at midnight. There's a time and a place to kill it. I spill it, leak documents from a flaming tongue.
Rappers acting so saintly when not long ago you were baking, cuz. And now they catch the aroma, wonder what the kid is baking up. Add a little secret ingredient, they're needing something for waking up. My flow was caffeine and I'm the black king of spades. Among smaller cards and that scream you hear is mad heat. I am the daddy of cracking the bones of the flashiest chic. No fucks given, as I grow up in a robust prison. Everything I think I need is already given. For some reason I am hardly living. Physical needs are what can't be controlled. Give a kid candy, take away his soul. Can't tell the difference between hot and cold. My senses are dimmed and I'm sold. But as the credits start to roll, I wake up and I miss the movie. The people around me are swarming like they just saw something that's dooming. Now they're telling me that I miss a lot and I gotta go back and see it. Yet everyone who was watching came at that bitch with a crooked demeanor. These subtleties and half-truths are running my country at large. Shipping this garbage by every ocean, I'm about to sink the barge. Health, war, famine, and money, get rid of those and we have no country. What happened to thinking people love me? These relationships feel so ugly.